Hello everyone, aji mohan ahine thake tu yate Voyages Travels te ahine ase, aro mohan yate la malik lo kotha koi lobo, the founder aro yate la malik ase tai Sir Kaushik De, to tai ke introduce kuri dibo mohan. Hello. Sir, etu apni Voyages Travel khula tu kiman saal hoise, kitia pa start kurise? Ami etu start kura tu 2005 para start kurise. Aro enia koi kin ami khan la branch bi ase North East te. Acha, North East. In how many states of North East? We have a Guwahati and Arunachal. To etu apni iman Nagaland para tu living Arunachal aro Guwahati la chari ne Nagaland te 2005 para aji tok approximately kiman ta, kiman jon nisna lui, manu lui jai na ase apni? Ama khan to every year like 2000 to 3000 manu khan berai thake. Students khan bi berai, ama khan excursion, school students, college students, church people, aro like NGOs khan, bishi manu khan berai thake. Ama khan bishi like ete laga manu khan ke, like I want to, my Naga peoples, my over here people, they go outside to see the places, to know the like a culture of Indians cultures, even like, ajikali ama khan bi bahar para bi manu bishi Nagaland te ahi ase, and I want like outsider also they should know about Nagaland. So enika kuri ken bi ama khan Nagaland te bi bishi explore kuri ase etia. Etu pandemic te bi ama khan bishi bahar manu etia to sob bond, tourism ekdom hi kobo gole nai. To like international tourist khan bi India te naha hoise, hotel khan bi bishi discount di kena ase. To discount dua piche te ama khan bi ekta subsidy rate pai ase. To ama khan bi ete bishi explore kuri ase, like tourism ete. Aru ama khan ete just we are taking a penguin steps, like ete laga manu khan bi bahar jai ken olop explore kuribole kile sob manu bi pandemic nimite sob bohi ken thaka porai business to ekdom nai kobo koile. Hoile bi ama khan ete olop we are restarting our tourism. Aro etia to sob state aste aste tourism khuli ase, Meghalaya bi khuli dise, Nagaland poila para khulise. To Nagaland te bishi manu ahi ase, every week people are coming from Nagaland, from entire India, like some are study also, they called some from South, Delhi. To enika bishi ahi ase Nagaland te, Kohima, Dzukou, enika jai ase. Aro ete bi ama khan package bi ekdom subsidy rate para Goa package, Manali package, Andaman package, Kashmir package, Rajasthan package, Uttarakhand package, we are giving a very subsidy rate. Like we are not crossing above 10,000. So below 10,000, 8,500, 6,500, 7,500. Enika kuri kene ama khan ekta subsidy rate para etia tourism ko restart kuri ase. Etu tu India khan la bitor te hai na? Ato sir, moi hudibo mon jai thake tu, etu apni khan tu khali India la excursion tu, etu manu khan ke bahar te lui ja tu, India la bitor te ase na, do you take them outside of India also? Yeah, we already started Jerusalem, like Bangkok, Thailand, Dubai, Europe, we already started. So like, how much is the packages for? So that is depends on like customized package, like how, when they are going and like how many people. So according to that only we can say that the packages. To sir, mohan pandemic time te not only like every sector sob dukh pai loise. Like kiman sector ase sob dukh pai na ase, to apna etu business te bi apni kiman dukh pai na ase aro etu olop janai. Ami khan to bishi dukh paise kile 2020 March para pandemic start hoise. Etu piche te ama khan sob bond hoi jaise, tourism bond hoi jaise, international tourist bi aha bond hoi jaise. Ama khan bi shut down hoi jaise. Till January te ekta hope ekta paisile, aro second wave aha piche te ama khan aro business down. Etia ama khan aro restart, najane third wave ahibo na kineka hobo, etu bi ama khan kobo napare. But we are expecting, we are like praying to God, like everything should be normal again and we can restart, because ami ekla nohoi, ami logote bi, piche te bi moi logote 13 manu, moi la staff khan, sob manu khan, we have a Local people, non-local, all are working here and like a salary bi dibo napara hoi kena thakise. Etia bi mane dibo napare eneka type ase, hoile bi we are restart again. And eneka hoise koile to mane expecting like kam bhal hoise koile to mane sob dependent na, ekta tourism to sob tourism eneka ekta ase like hotels, gari, manu laga guide, ami laga bi bishi guide ase, local guide, those who are staying in Jakhama side, Visama side. So they goes to Dzukou Valley. We are every week, my teams are going to Dzukou Valley. So like also Right now? Yeah. When did it started? Etu ketia start kurise apni? Dzukou Valley start, Dzukou start kora to like July porai start kurise, August te pura full swing jai thakise. Bahar para manu na ahi ase na? Hoi, bahar para manu to bishi ahi ase. Bishi kobo gole every day like a 10 manu to ahi ase. Our own Indian tourists or from outside? Indian tourist. All are Indian. Indian tourist. Sir, moi ekta hudibo thakia to, like you said, you have 13 staffs with you now. Yate kam kora to. To what is the criteria apni yate eneka kam pabole apni? The criteria to like kun bi yate aha to sob fresh hi thake. So we train them and they explore entire India. Even though my local brothers, sisters also are here, they are also going to like out of like states. They visit all the places, even though like they go out of country also. So like that way, like people are like tourism is day by day is growing, and Nagaland also like people are very like interested to explore the country, explore the world, and manu khan bi ete ahi ase, etu hi kobo. To apni ke ekta ene apna etu Voyages and Travel la side para manu khan ke ekta message, ekta duita message thakile di dibo. Ami message to ki kobo? Etu kobo, the world is a book, and those who do not travel, they read only one page. Good one. Etu ase. To enika travel korile, so they will learn some things and they have to explore. Thank you. Thank you so much, sir. Sir ke bi bishi thanks di ase. Taila time ulai na ami khan kotha koi dia karne. Aro enika khobor khan karne apni sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Benang Sanap for NLTV.